mismo ang makikinabang permitawo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda ang ligasiya niya rundong. Joey Tudi sa GB programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang maray na hapon po gararay sa gabos ng mga parantabay kan tudi sa GB ngunyan na Webes
petsa 29 kan Hunyo 2023. Sa pagharap po kan opisina ni Congressman Joey Sarte Salceda, minapas sa na naman tabi ang panibagong edisyon kan tudi sa GB Albay Ahead. Mag-iriba-iba na magita sa gudya na alas 5 nin pagkahapon, tanganing mag-istorya kung ano ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Kumusta tabi ang gabos na mga parantabay ta digdi sa 2nd District kan Albay, lalo na sa Legazpi City, Daraga, Kamalig, tapos Manito and Rapo-Rapo, Siriman sa 1st District, ang Tiwi, Malinaw, Tabaco City, Malilipot, Bakakay, Santo Domingo. Sa 3rd District, Ginobatan, Ligaw, Owas, Polangi, Libon, Piodoran, and Hobilyar. Nawara na lagod sa monitor tadig di Tata Nems. Nga pa na ini. Ato nata. Relax lang ka mo dyan tabi sa indong kinamumugtakan. Kita na ang magre-restorya kung ano po ang mga nangyayari digdi sa satuyang namumutan na probinsya kan Albay. Medyo mainit ngunya naman ang Albay. Nawara tatanim sa monitor tadigdi. Tatanems. Ato nata da akong monitor na pauno daw ini. So headphone ta. De nagagana. Ha? De nagagana lugod o. Na pauno. Okay. Medyo madurudalom dyan sa luwas. Pero nagpapatakot na mag-uran. Habagat pati pangunyan. Okay na? Ayan. Sige daw. Iyo? Daiman? Iyo? Di ko na dadangog. Baka apang bungog. Ha? Sige daw. Sige daw. Ikaw baga? Sige. Baka nagkasakit sa kimaray. Dapat ol-oldot ki. Hindi. Ano kidiit. Sige daw. Ayan, okay. Sige. Mag-ingat-ingat manggiraray tabi. Baka bumagrat ki husto. Sabi ka ni ba, marima na mag-uran grabe ang alingahot. Ano? Wala. Igo ya. Aber. Okay. Route na dining saksakan ta. Ha? Okay. Anyway, so fight mangganari kita. Aha. Sige na, balon tara kung igwa man ang God. Okay na? So, sabi ko nga ni mga tugang, pag-urulayan ta ini, mainit ngunyan ang Albay. Mainit because nagtutuga ang Bulkan Mayon. Masambula na. Poon kan mag-aborido ang Bulkan Mayon. Iyo?
Mailing ba ganindo pagkabanggi, the beauty of Mayon. Iyo, na nagwawa ni na lava sa iba-ibang gali kay facing aros sa Southeast Quadrant na pigapod. Ang Southeast Quadrant is composed of Santo Domingo, Legazpi, Daraga, and Kamalig. Yan. Iyan na quadrant na yan, yaon dyan, mailing ang pagbulos kan lava. Nagkukusog. Tamala nga ni, kung ilingon nindo, ang pigapod na pyroclastic density, iyan na current, PDC, pyroclastic density current. Iyan na pagwawa kan molten lava. Mga darakula o nagapo tabi yan, una nindo, pag buminangga sa ibaba, kumo mainit, minapurak. Mina split sinda. Then mabangga naman, kaya maalimaganindo, rolling stone. Ano? Rolling stone. Kaya, ngunyan, sa mga residentes na yaon harani sa 6 kilometros, iyo po ang pag-evacuar. So far, ang Legazpi na anday pa nagpapa-evacuar. Yo? Ang pinagarinig dyan, Mabinit, Bunga, ano pa ito? Mataanag, Buyuan, Padang. Day pa, stay put pa. Tanasa luwas sinda kan 6 kilometros. Laog sinda sa 7 kilometers extended danger zone. Pag nag-alert level 4, dispis gayod. Pwedeng pa-evacuaron sa mga residentes dyan. Preparado naman sa evacuation center na ipinagibo somewhere in Humapon. Ready na ito. Ready na for occupancy ito. Ipinagibo kan pagkor. Buday ko pang saro. Bali duwan yaon dyan gayod. Di ko lang sure kung in kaso iyan kung gamiton kan mga affected families makakulokar na dyan without using schools as evacuation center. Dati-dati ang mga evacuation center kaito Gugun, Bagong Bayan, Albay Central, Ining Kabangan, Legazpi Port, Ibalong, pati nga ni San Roque, igwapa dyan. Sana, dahil man lugod. Natatanasabi kong mainit sa Albay because of Mayon volcano. Ang mga turista, maging local or national or foreign, nagdidigdi because naiiling nila for themselves ang pag-aburido kan bukid. Pero from a distance, pwedeng magduman sa Arani. Tabawal lang nga ni maglaog sa 6 kilometros permanent danger zone. Lalo na kung banggi. Although,
pigtutugutan man sa iba mga paratanom dyan na magtaga uli, magtaga duman sa sindang mga pananom para mag-ani kay sindang mga produkto. Dyan sa pamitisan na yan, mga tugang, mayaman baga dyan ang daga. Kaya matubang dyan ang mga pananom, mga gulayon, marigoso, pepino, opo, antak, lada, iba pa, kamatis. Kaya pagtugutan man siya iba na pagtagabalik man ka mo dyan. Pero for a period of 2 hours, pwedeng kung ano siya naan kayang anihon, i-harvest. Di okay naman bagayan. Duman nga na siya din naman nag-arapon duman. Magreparo kan siya indang mga pananom para siya iba suhayop ninda dahil man pig-ibakwar. Diyan siya nangyayani. Marian na ngayon dyan sa lugar na yan. Ikaw lamang yaki sabsabon sa mga hayop. Arabo naman ninda ibuktak sa toril. Yan. No di, mas lalong nag-init yung issue mga tugang sa mayon because dahil isinabay naman sa promotional video kan Department of Tourism. Bako iyo Yan. Dahil isinabay mga tugang sa video kan Department of Tourism. Nailing ko. Nailing ko sa video. Napauno. Napauno tabi. Dai na isabay. Dai na isabay tabi. Sumayon. Lalo na ngunyan, nagtutuga. O ano dawaan. Duman, nag-init so payo ni Kong Joey. Nag-init so payo ni Kong Joey because amo nga ni ito yung nga na yan natatadain na isabay so Bicol lalo na sumayon so iba igwa so iba pero kita arin man dumanan pwede tang masabing icon man kan Bicol sa turismo. Itong butanding sa tuya ito. Baka naman ito sa Oslo, sa Cebu. Ayan. Disdi pa ka ito mga tugang. Mayon. Icon iyan. Icon iyan, mga tugang.
One of the most nearly perfect cone mayon o volcano in the world. Oh. Yan ang ikikauyam ni Kong Joey. Ha? Kaya pigahagad niya nga ni sa Department of Tourism to explain why natatadai na isabay so mayon ha duman sa ano kan Department of Tourism sa launching iyo man yan kung paano mailing dito mga tugang an mayon natata pigsabitang very famous disdi pa ka ito sa kwarta mailing nindo sumayon iyo maging suplata o supapel pirming yaon an mayon ta very, very famous nga ni all over the world minadirigdi ang tabi mga turista minadigdi sa Legazpi ansar o sa tuyo ninda iyo po ang mahiling ang bulkan as much as possible tukadon iyan ha minaturukan baga mga foreigners i-explore ninyo tabi yan kung igwa kita kan pigapod na Mount Everest igwa makita ka ini pero inda that we do not know kung nata sharing so pahit ata tadai na isabay tinuyo or baka ano sana nalingawan sabi nga ni kayan disappointed si Kong Joey kung nata dai isinabay an mayon lalo na rinibong mga albayanos an minasarig kan sa indang pagkabuhay sa turismo. Totoo ba ka? Totoo yan. Sabi kan DOT, pixel nga ya. Itong mahaling do duman sa mga mahaling do sa logo kan Department of Tourism. Arin man duman. Arin dumanan ano yan? An mayon duman. All the while, mga disdi pa ka ito, an mayon, pirming kasabay sa promotional video kan Department of Tourism. Ngunyan sana. Ni nakasabay. Sabi digdi, an Albay, iyon po sa saro sa mga importanteng tourist destination per capita went with 1.32 tourist attracted per resident pre-pandemic. Yan. Yan ang ano yan. And yun nga ito pagsasabi na maski ka ito pa an mayon pirming kasabay
Why only now na dai ka-intra? Ah? Ay na pangyari. Oh. Iyan. Iyan, siyempre, may ano man, may muto-muto man kan si Kong Joey. Kung natatasiring. Oh. Sabi nga ni Kayan, ilang tangaya? Ilang tangaya kung ano ang mangyari masunod? Ha? Pero sabi, si Secretary Cristina Frasco, nagpaliwanag naman kung natatasiring. Bilang reaksyon kay Kong Joey, nagpaliwanag man si Tourism Secretary Frasco. Sabi ni Frasco, narekonosido niya ang pag-ambag kan albay sa tourism portfolio ka nasyon. Sabi ni Frasco na ang naipalawas na video kan ahensya puon pa sana. Asin siniguro sa kongresista na padagos ang pag-esperso kan DOT na magkaigwanin pantay na promotion sa mga tourist destination ka nasyon. Dinugang pa ni Frasco na magkakaigwa kuta na ngunyan na bulan ang DOT nin sarong caravan sa Bicol alagad para mentras na ibinalyo sa Agosto dahil sa sitwasyon sa riyon asin nakipag coordinator naman sa Sendang Regional Office sa mga local government units sa Kabikulan. Ayan. Kung day pamati no, day papalan. Day pa ma-reparo. Ayan. Kung day pala nag-revoke si Kong Joey sa araw kayo na sitwasyon, day siya na pala. Ay, na sistema yan. Nagpaliwanag naman si Secretary Frasco kunata ta sharing siya nangyari. Puon pa siya na ito, puon. Yung sabi yun, igwa pang mga masunod. Pero yun, ito siya pig-play na video kan Department of Tourism na daig kasabay Subicol. Lalo na ngunyan pati na sige an aborido kan bukid. It attracts more tourist tabi. Ining pag aborido kan Bulkan Mayon. Ayan. Ayan. Ay, nabuhay ini. At least na tino lamang so opisina kan gibuninda. Bako ay bata ilingon nindo an slogan kan DOT ngunyan. Mahilig kita sa mga imported. Kumbaga arog-arogan. Arog-arogan kita. Nata
palawasa, mga nagkaorkurenta sa western countries, iyo man ngunyan ang piga-arog ta, kumbaga, stateside nga yan, tati nga yan. Naukurenta ka to sa mga dayuhan, pag sinabing pantalon, tati nga yan ni mano, ha? Ali nga yan sa ibang nasyon, maurag nga yan Ngunyan, pati sa mga slogan, nag-aarog kita. Sen ali ito o sen inarog itong it's more fun in the Philippines. Sen inarog ito sa Switzerland. Sa Switzerland, binago siya na sungaran kan nasyon, it's more fun in the Philippines. Ngunyan, ini naman na I love the Philippines. Love the Philippines. Sa dirite ni ang kaisipan, inarog ini sa Singapore. Love Singapore. So, yan an originality pagsasabi ta when it comes to tourism promotion. Kaya ito naramdaman ko, igo kay Wow Philippines. Wow Philippines. Kan panahon ni dating Senador Richard Gordon, naging tourism secretary begini, Wow Philippines. Kada bes nagbabago kay secretary, iba man an mo ya na marumduman sa enda. Kaya sige ang paborobalyo. Sige ang paborobalyo kay slogan. Ano man ayan na mga oro slogan na ayan, kundi manababagay sa mga programa. Maski maurago na slogan ibugtak mo dyan, tapos dahil makinagaabot ng mga turista, maluya ang pag-promote sa mga tourist destination. Talko mo ista. Hindi, makaka-attract daw yan. Maka-generate daw yan kay mga buwis, mga revenues. Maka-create daw ang kay employment. Wala man. Maski maluya ang original slogan, marayon ang programa mo, pwede pa. May kanya-kanya bagang LGU na igwaman. Actually, sa mga LGU, ansaro sa mga yan ang nakakatao kay empleyo is tourism. For example, digdi sa Albay. Sa Albay, yan na pagtuga kan bukid, nakaka-create yan kay employment, livelihood, tanata. So mga nagtatarambay diyan sa mga lugar na ilingon ang bukid, pagkabanggi, buro barbecue, tapos mga puro palamig, o yan ang mga siumay-siumay, o nakakataw kihanap buhay baga. Matambay ka dyan kay date na oras, 4 na oras nga, 8 to 12. Pwede ka na bagang makaduro-dalin siya dyan. Sa pagturo-tambay mo dyan, nagtatambay ka, nag-urohanap buhay ka, iyan, simple siya na, data easy, na burubanggi, nagdadalin siya man kisang ribo, maray na baga. So iba pa,
mga akomodasyon. Dakol kinagdidirigdi. Siyempre, mabisita digdi, alangan naman na kinaagahan. Mauruli tulos. Maistian digdi ki mga nagkaperang aldaw. Baka man siya na bukid ang tuyo ninda. Mapasya na sinda sa iba pang mga magagayon na lugar. Makakan. O di, may income lamang. So, bahala naman sa mga LGU to promote local tourism. May alimungon yan, nakulunong ki nagreluwas sa SOCMED na mga bagong resort sa Albay West Coast, buda sa Eastern Seaboard. Dakulo na ngun yan. Kaya mga nagruluwas na mga yan ang private resort. Yan. May mga investor, may mga local investor, may mga bako taga-digding investor, nag-invest sa to digdi. Magpagibok yung mga resort. Taram ninda. Madong pa sinda sa, ngayon, madong ka sa Siargao, sa El Nido, sa Boracay, etc. Igwa man digdikan sa to. Ang kaipuan sa na development, buda, investment. Iyo? Okay? 15 minutos po bago mag alas 5. An oras hatod sa Indokang. 4-day super sale by LCC Supermarket is here once again. Lots of promos and discounts awaits you. Up to 50% off. Get times 10 points on your Rewards Plus card for every purchase of 1,000 pesos. And wait, there's more. Grand Wow Piso on July 1 and get a chance to buy selected items for only piso. You can also order online via Community Markup or shoplcc.com.ph. Mga ka-LCC, shop na sa LCC Supermarket this June 29 to July 1, 2023 on 4-day super sale. Please like and follow at LCC Supermarket official Facebook and Instagram accounts for more promo details. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Oh, Mayor no dekat, ang kalbi ka po lang ginamahigos, ang orago na albayano, yan si Adrian Salceda. Tunay na liderato, masasabing malupit, maugmang pulang inyong maugmang kahimanwa, buong puso sa pagtabang, uragon talaga sa edukasyon, infrastruktura o negosyo, pag-uswag mahihiling di kalidad ang serbisyo. Mayor Nonny Gap, sa imo kami saludo, salamat sa pagpadara sa kapusta pulang genyo. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano, tapos na plano yao na mismo ang makikinabang permitawo, garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, ang idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Kong Joe. Bueno, so dara-diretso na pagkatakan sa tuyang mga istorya digdi sa 2D sa GB Albay Ahead. Everyone, but you stay so cool. Mama, you kita. Sa pa pala sa pig point out ni Kong Joey, manong duman sa mayon. You're my reason for reason. Yung po ining sa mga mga panahon pa. An mayon, yaon na sa sirkulasyon.
Anyway, nagpaliwanag naman si Prasco. Puon pa siya na ito. Igwapa ng mga masunod na promotional video. Baka kasabay na lamang man so bukid. Ayan. Kaya lamang good na paano so bago good ito pig-release. Di lamang o na una guro may mga kulang ini. Ha? Kada region kutana igwa ke mga nakasabay. May mga kasabay kutana kada pon sa region 1 up to perang region ng 17. Pagtigduruan na sa ng famous tourist destination, pwede na. Ibaga, ayan. Dati-dati nga niya baga, ang kwarta kan Pilipinas, may, an abaka diyan, ali digdi sa to. May mga parts bagaan kwarta na abaka. Ngayon dahil na baga, kulang na daan abaka digdi sa to. Iyokon mo yan. Anyway, ilingon na sana kung ano ang mga masunod. Okay. So, speaking of evacuees, mga bakwit, kumusta na tabi ka mo? But before that palang tabi, gusto ko nang pasalamatan nagkaparang mga kabatsmay sa elementary way back 1974. Ano yun, 1974 kami naggraduar dyan sa elementary sa Albay Central School building number 2. Taduan Albay Central building number 1, Albay Central School building number 2. So number 2, bago. So number 1, pigapod may ang kaito o kan panahon, luma. Saan kang eskwela? Sa luma. Pag sinabing luma, Albay Central School building number 1. Ayan. Ngunyan bago na. Mantenido sa Albay Central School. So, building number 2, Bagong Bayan Central School na ngunyan. Kasuhapon, nagkaparaming batchmates. Si Nida Bausa, Yolanda Hemi, Lourdes Lucena, Sandra Alamo. Nagturo parang kami. Short notice lang. Short notice. Mag-aaral nga kita naman sa eskwelahan. Kumusta taman lamang ngaya alma mater kan mga panahon. Nagre-libot-libot kami. Duman, grabe ng pagbabago. Ang solamente kay itong stage. Stage ugari, may atop na ngunyan. Kan panahon may kaito, dahil pa yung kiatop, diyan kaito nagsarakat kami, kan graduation. Muda, siyempre, aluyon ng panahon, so mga Marcos type, dahil na, so dati katong garden, oto na, building na ngunyan, gym. So dati may katong kung baga kan panahon guro gabal doon building. Takan panahon may pa yan, may sirong pa. Dahil natin pinarago na nga ni aluyon ng panahon. Ano daw kung buruay pa man sa mga teacher may sige gayod dahil na nagpaaram na gayod sa kinaaban. Terapon-tipon kami because next year will be our golden
year, yan, 50 years. First time na magkakigwa ki Grand Reunion, 50 years pa. Dakulo naman akong nagkakorontak ng mga batchmates, and they are also willing to participate. Kasi bago nga may sinabihan ako, iyo nga masabay nga kami. Teiraliuntang nga sa mga kaklasitakan mga panahon. Nariyaon pa. Ayan. So, nag-prepare kami for the 50th year after graduation sa elementary. Yugun mo yan. Alo, yugurang na talaga di. Sana makadamot pa kita kidakol ng mga pag-iriba na maka-intra sa first ever reunion. Iyo po, salamat tabi classmate Nida Bausa Mendez. Ayan. Na naguli digdi para sa importante mga bagay, at the same time magturo-par-tupar lamang. Ayan, ano? Okay? Ay pamaki mga pagbabago. Siyudad man sa na nagbarago. Ayan, okay. Sige. Anyway, balikan tayo itong sitwasyon mo niyan sa mga evacuation center. Salamat sa Albay 2D, Albay Ahead team. Dalan sa sendang pigaapod na kaagapay program or project. Salamat tabi. Ano po ini? Sindaan envelto sa pigaapod na psychosocial program. Psychosocial program. Kay puan tabi ini sa mga evacuation center. Kay puan niya na psychosocial. Saro yan sa mga programa na dapat i-implementar sa evacuation center. Ano man nga yan na psychosocial na yan? Aram tang padagos na primero sa mga nag-evacuar, day pa man tapos ang pag-eskwela. Yo? Day patapos, mala, siguro, may mga eskwelahan na next week pagayod matatapos. So, pag-eskwela ninda. So, almost 3 weeks na sa evacuation center sa mga aki. O sen sila magibo kan pigapod na moving up bakong sa evacuation center? Ano sa mga teacher nagduduruman sa evacuation center para mas na ipadagos ang pagturo? Obligado, natural na magduman so mga teacher. Although almost sabi yung tanong pasado naman sa ng tiro. Kaya po na siya nang makomplete sa number of days. Base sa school calendar. Yan. So, while inside the evacuation center, ano po ko para giribuhon kan mga aki? Kan mga senior? Kan iba pa? Bako si iba na bobor, mag-apon nga katading magparatangka, mag-alat kun igwang makukua. That's why minalaog ang pigapod na psychosocial aspect. Maski ang DSWD, igaw man sinda kayan na pigigibo.
Ha? Anong psychosocial nga pagsasabi mo? In a form of entertainment. Mali so stress kan mga aki kan mga evacuees. Sa paanong pagi? Halimbawa sa mga aki, storytelling. Mga pakawat, pasinisini, kunigwa, and iba pa. Sa mga gurang, pwede man mga lecture or seminar while sa laog dyan, etc. Yan, tanganing di man, kung baga siya boredom kan mga evacuees, naali lamang. Ano ba gani kan baga? Pigtatawan kay ano yan? Kung ano mga kuti-kutiun. Ayan. Kaya puan iyan, mga tugang. Na at least mabawasan lamang su stress. Su stress, mabawasan lamang. Siyempre, sa evacuation center, iba ang hero-hero nindo. Di ka makakabilo. Mga biological need. Di ka makakabilo dyan. Paano man? Bako? Siyempre, nauyaman si iba. Nanangan ito, ikaw kinag-offer. Dyan sa Daraga. 3 oras na ngayon, oy. 3 oras na, pwede ka mo magpuro pa ngalo. Pero siguro nindo, nakibanan nindo, so totoo, bako so konsenali. Yan, mag-aragawa naman, kitikit. Aprobitsaran ta ngaya. Ay, bueno, mga tugang, for the meantime, mapaaram mo natabi kita digdi po sa tuyang programang 2D sa GB, Albay Ahead. Sa pag-aram po kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Ini po ang sendong na kairibanan ngunya na pagkahapon. Edwin Taralda po nagsasabing salamat po kan sendong pagantabay. Sagod naman kita sa Sabado. Sa Sabado palang pitsa uno na rin. July na. Abaan ng dali kan panahon. Tapos pitsa 7, graduation sa Bicol University. Congratulations sa mga mag-graduar. May honor man o dae. What is important, nakatapos ka mo kan sa endong pag-eskwela. Pero, masunod na po ang Bareta alas 5. Pag-ariba nagsisikat na. Makintab na. Kung shining star. Ang shining star ngayon, pag shine baga, kumikislap. Makintab na. Joshua Bino. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa